Hérna eru þeir hlutar sem að mynda stélið og samkvæmt leiðbeiningunum þá segir Tony Nyhouse að vegna þess að þessi hlutar eru leysiskornir þá þurfi að lagfæra brúnirnar á þeim. Hann segir að leysiskerin skeri þetta skakt. Ég hefði svarið við stafla af dagblöðum að leysiskurður væri beinn. En þegar maður skoðar vandlega þá sér maður að svo er bara hreint ekki. Þetta er þó nokkuð mikil skekkja á þessu, sumum af þeim allavega. Þannig að við þurfum að byrja á því, þar sem við ætlum að líma saman, eins og hérna og hérna, að jafna kantana, þannig að þeir séu beinir. 90 gráður. Hérna eru þeir 4 hlutir sem að stélflöturinn er gerður úr, 2 endar og 2 aðalhlutar, og ég ætlum að fá þetta akkurat rétt. Þessi brún hérna þarf semst að vera rétt. Til þess nota ég borðbrúnina. Ég renni sandpapírnum hérna eftir og læt hann taka stélið í leiðinni. Það þarf ekki mikið, en maður sér hérna á litamuninum að hann hefur tekið meira hérna neðan heldur en ofan. Borðið sem sagt fær að ráða. Ég þarf að taka af endunum líka. Ég ætla alveg á því. Það er bara hérna. Ég pústa þetta bara rétt þangað til að svarti parturinn er að fara. Þannig að ég greinu hvernig exakt. Nú ætla ég lítið saman og fengið góðar. Besta lím til þess að líma svona hluti er þetta meðalþykka sekundalím. Ég byrja á því að pinna hérna niður, ekki vegna þess að ég ætla að pinna þetta fast, heldur vegna þess að ég ætla að setja límband. Ég á ekki meira að pakka límbandi, þannig að nú nota ég bara svona blátt plastlímband sem er alveg ágætt í svona verkefni allavega. Ég vildi ekki mjög gott í neitt annað þetta. Nú tek ég pinnana bara strax úr. Og ég ætla að hafa sandpapírinn við hendina og nú opna ég hérna og set dálítið af milliþykku lími niður. Ég ætla að hafa rifþurrku til þess að þurrka svona, og svo nota ég sandpapírinn strax. Þá fer rykið undan honum ofan í ef það er eitthvað bil og fyllir.
Snýða þessu við og pússa. Nú þetta orðið eitt stykki og samskeytin eiginlega horfin. Sekúndulímið kláraðist áður en að ég náði að líma allt á, en það gerir ekkert til. Við eigum trélím. Það eina sem við þurfum að athuga með muninn á trélím og sekúndulími að trélímið þarf smá tíma til að harðna. Sekúndulímið gerir það á næstu umsvifalaust. Svo að til þess að leyfa trélíminu að harðna, þá ég er búinn að pinna allt saman niður eins og venjulega. Ég ætla að nota plastlímband eins og áður, en síðan velti ég þessu við og pinna það aftur eins og það er núna og set svo farga á til þess að halda þessu beinu og sléttu á meðan límið tekur sig. Nú þurfum við að ganga aðeins frá stýrunum hérna og á hæðastýrin koma svona lítil stykki sem eru merkt T10 og þau koma hér. Við þurfum að athuga að svona stykki eins og þessi sem eru skorin út úr krossvið, ef maður reynir að beygja þau á einn veg á móti trefjónum, þá eru þau mjög stíf. Ef maður reynir að beygja þau á hinn veginn, þá eru þau mjög mjúk. Og það er þá sniðugt að reyna að fá trefjarnar sem eru stífar á móti trefjónum í stýrinu. Það er liggja svona, þannig að þá setjum við þetta á hinn veginn, þannig að mjúka beygjan verði á lengdina en hart á breiddina, svona. Svo er annað sem við þurfum líka að hafa í huga og það er að við eigum eftir að taka fláa á stýrið. Þannig að það er ágætt að láta þetta vera svona eins og 3-4 mm frá frambrúninni hér áður en við líma það. Þetta þurfum við að gera á hliðastýri líka og aftur myndi ég ýta þessu aðeins aftur á bak hérna svona 3 mm til þess að fá pláss fyrir fláan. Við skulum líma þetta.
Nú hefur þetta fengið að harðna og við getum losað þetta upp. Og nú sjáum við hvað það er gott að hafa plastlímband því að það bara losnar af. Límið heldur ekki í plastlímband. Svona. Og nú ætlum við að pússa örlítið yfir þetta. Hvað er pússakubbinn? Hann hérna. Pússum létt, athugum að þetta sé að samskeytin séu sem slétt. Það er ágætt að passa sig á því að ef það er einhver smávegis lím sem stendur hérna upp úr og það brotnar af, að passa sig að nudda því ekki út um allt því þá kemur alveg svakalega mikið rispa sem það þá að fylla í seinna. Svona. Annar staðar þar sem að þetta kannski passar ekki akkurat á lengdina eins og til dæmis hér, þá rennum við sandpappírnum á þetta til þess að jafna því út. Gera það kannski betur á eftir þegar við rúnnum þetta, eins hér. Nú ætlum við að rúnna frambrúnina á stélinu og það fyrsta sem við gerum er náttúrulega að athugað hvort að allir hlutar sem hafa verið límdir saman eru beinir, hvort það er einhver hnökrar á milli og það er aðeins hérna, svo ég ætla aðeins að renna sandpappírnum á þetta. Svona. Nú er þetta fínt og þar sem að þetta er 10 mm plata þá merki ég svona nokkur neginn, það er þarf ekki að vera nákvæmt, 3 mm inn á frambrúnina og tek strik, eins og ég segi þarf ekki að vera nákvæmt og aftur fyrir frambrúnina, 3 mm, bara svo ég hafi einhvern smá viðmið. Nú gæti ég farið á þetta með balsaheflinum, en að því þetta er svo lítið, þá er alveg nóg að nota bara svona sandpapír. Held honum bara við 45 gráður og nudda þangað til ég komi 45 gráðu skurð alla leið. Og gera þetta hinum megin líka. Þá er ég komið með 2 skáskurði sem eru svona það bil 3 mm og miðjan hérna er flöt 3–4 mm. Nú er nóg að nota bara svona bút af sandpappír. Ég brýt hann saman og legg hann hérna á frambrúnina og dreg hann bara fram og aftur nokkrum sinnum. Þarf í rauninni ekkert að gera þetta fast eða neitt, bara aðeins þangað til að sandpappírinn hefur brúnað fyrir mig frambrúnina. Svona. Það er að gera þetta hérna niður á endan líka.
Svona. Teikningin sýnir okkur hvar lamirnar eiga að koma. Það eru 4 lamir í hvert stýri og við bara stillum stýrinu, til dæmis þessu hæðastýri, hérna upp á teikningunni og merkjum hvar lamirnar eiga að vera. Og svo gerum við raufar fyrir lamirnar á nákvæmlega sama hátt og við gerðum á hallastýrunum. Þá eru lamirnar allar komnar á sinn stað og stýri hreyfist nú ekki mikið núna, svo að við þurfum að taka fláa framan á stýrið til þess að það geti hreyfst. Ég er búinn að strika hérna miðjulínu á milli lamanna og nú ætla ég að strika á hliðarnar. Ég ætla bara að halda áfram í beinu framhaldi af þessum krossiði hér. Svona. Nú get ég notað hefilinn, þessa hefilinn, til þess að taka þessa skálínu hérna. Og fara að þessari hér og niður að þessari hérna í miðjunni. Þannig að halla aðeins meira. Þetta er nákvæmlega það sama og ég gerði við hallastýrin. Þegar hefillin er búinn að taka svona mest, þá nota ég sandpappírinn, hann er hér. Og jafna þetta aðeins út. Svona. Nú er ég kominn að þessu striki hér og alveg inn á miðju. Þá ger ég hinum megin líka. Svo eins og áður tek ég aðeins þetta niður þar sem að lamirnar sitja til þess að þær hverfi ofan í inn í stýrið. Þetta er líka hægt að gera með því að skera bara létt með hníf. Svona. Þá passar lömin hérna vel ofan í. Þá er rödderinn eða hliðarstýrið tilbúið. Getur farið á þegar búið er að klæða það. Já, hérna er einn. Þræðum það á. Svona, og þá getur það hreyfst þó nokkuð mikið. Og gatið á milli er frekar lítið sem er til bóta.
Hérna er stélið farið að passa upp á skrokkinn og flugvélin minnkar ekki við þetta, ég get alveg lofað ykkur því.